Para iniha may mga tapig haakon, gintagan ako hindra siya dito sa sayangon. Waray makakapigil, kailangan tumadang pagigumait bato na masamo ka sitwasyon. Haya naman niniguro laanay sanong ka may ngatu hatok magkukuri ka anay amot. Yakan ni nanay diri kailangan pasagdan, mga sagdon ni tatay diri ko hingangalintan. Itaas matagdanan ni nahinay hapag sa kaparmihan ng punan at problema nga aadayaw kabarak kung magyakan ako bahala naging pagawas ko ng mga hinala nga ginadara. Diri mapadara ko na numatera ari nga sa tadong lagpag lakat ayaw na paglingia tapod na proseso dapat ada huna-huna batog buwas bumalik ang kusog nga nawara. Balik ka tikyangan nutruan gimuhatan pagsalamatan naggabay diri hingangalintan kada along may nababaruan. Danay ayos sila danay nawawarayan tapos ni maupay diri bubul iwan tapod nagkalugaringon amulat kailangan ayaw pag-intindiha kalaban nada at bubangan diri hira maarami mong tikangan medyo baliko tatadungon para kabubuwason pamilya adit taklo yun nahatag inspirasyon gumalaw nga ni dapat iblihon miskan lang matumal pangarap makakaptan pohon para iniha may mga tapos sa akon mahimra siya di isasayangon kailangan tumadaan pagigumait baton na masama kong sitwasyon. Kalma, kailangan ko anay huminga diri pak sigurado tadi akong huna-huna damo pag-impapaminsa diri namumurayaw diin ba ako malugar mga sakripisyo ng mga ginpugar makikiagi ako may pangarap kong maginhahabol para biskan diin pa ini madangat basta para hapamilahimon ko tanan ginyak nanan kalugaringon diri pwede pabayan maging maupay kalaha kadaman ayos na biskan diri na mayaman basta may balay biskan diri na maupay talasahay napapaherayo kailangan huminga anay usahay nagugulangan mong kita danay pero pati ito hit kinabuhisan kay pasensya lang kung diri nagdanin nakakasabay para iniha may mga tapos sa akon mahindra siya di ko sasayangon kailangan tumadaan pagigumait baton na masama kang sitwasyon para